የማዕዶት ኢለርኒግ ተከታታዮች እንደምን ቆያችሁ? ሰላማችሁ በያላችሁበት ይብዛ። ዛሬ ደግሞ ሁለተኛው ቻፕተር የኢንተርሚዲየት ፋይናንሻል አካውንቲንግ 1 ላይ ፌር ቫልዩ ሜዠርመንት ኤንድ ኢምፔርመንት የሚል ነው። እዚህ ጋር ሁለት ነገሮችን ማየት ትችላላችሁ። አይ ቲንክ ሁለት ስታንዳርዶችን በአንድ ቻፕተር ላይ የምናይበት ነው። የመጀመሪያው ስታንዳርድ IFRS ስንት ነው? 13 ሲሆን which talks about the fair value measurement, and the second one is impairment, which is called IAS 16 ላይ የምናያቸው ሁለቱን ስታንዳርዶች አንድ ላይ ነው የምናየው፣ fair value measurement እና ኢምፔርመንትን ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ በመነሳት የተወሰኑ ጥያቄዎችን አሁንም ምናልባት ለኤግዚት ኤግዛም ቢያዘጋጃችሁ ብዬ ነው መጣሁት። በጥሞና እንድትከታተሉኝ ጋብዛለሁ። ያው የተለመደ ተግባራችሁን ላይክ፣ ሼር፣ ኮሜንት ማድረጋችሁ እንዳትዘነጉ። ስፔሻሊ ሼሪንጉ ብዙ ሰው ጋር እንዲዳረስ፣ ላይኩ ብዙ ሰው ጋር እንዲዳረስ ብታደርጉልኝ መልካም ነው። ማስታወቂያዎች በሚመጡበት ሰዓት ስኪፕ ባታደርጓቸው ብታደርጉ መልካም ነው ብዬ አስባለሁ። ሰናዩን ጊዜ እየተመኘሁላችሁ ወደ ትምህርቴ እሄዳለሁ። Which of the following defines the term fair value? According to IFRS 13, what will be the appropriate definition that we can give for fair value? According to IFRS 13 ላይ fair value ብለን define የምናደርገው ነገር ምን ይመስላል? A, the price at which, according to IFRS 13 ግን fair value የምንለው price ነው። Any price. ያ ፕራይስ ግን ምንድነው? ማርኬት ፓርቲሲፓንቶች ያስፈልጋሉ። እነዚህ ማርኬት ፓርቲሲፓንቶች በጣም ኖሌጀብል ቢሆኑ ጥሩ ነው። ግን ስለ አሴት እና ስለ ላያቢሊቲ ትራንስፈር ስለማድረግ ወይንም ፔይድ የምናደርገው ነገር ይነግረናል። ስለዚህ the price at which an orderly transaction to sell an asset or transfer of a liability that will take place between market at the reporting date. No, it shouldn't be takes place at the reporting date ላይ ሳይሆን at measurement date ነው መሆን ያለበት። ስለዚህ ይሄ አይሆንም ማለት B, the price that would be received to sell an asset or pay to transfer a liability in an orderly transaction between market participants at the measurement date. According to IFRS 13 ትክክለኛው definition ይሄ ነው። So our right answer will be B. Our right answer will be B. እዚህ ጋር እንደምታዩት ምንድነው ማድረገው? ከስታንዳርዱ ላይ ለዚህ appropriate definition ለዚህ መልስ የመጣው ከየት ነው ብለን በመንጠይቅበት ሰዓት ሙሉ ስታንዳርዶቹን ከምታነቡ ይልቅ እዚህ ጋር ያሉትን ቁልፍ የሆኑትን ነገሮች ከስታንዳርዱ ላይ ስናፕሻት አድርጌ አምጥቼላችኋለሁ። ስለዚህ this IFRS ሲል ማንን ነው ሪፈር እያደረገ ያለው? IFRS 13 ነው። Define fair value as the price, okay, that would be received to sell an asset or paid or transfer a liability in an orderly transaction አይደለ? between market participant at reporting date ሳይሆን at measurement date ብሎ ስለሚል ሰፖርት የሚያደርግልን ነው። ስለዚህ ይሄ IFRS 13 ስለ measurement issue የሚያወራ ጥያቄ ነው። በእንደዚህ አይነት መልክ እንመልሰዋለን ማለት ነው። እንቀጥል። The definition of fair value focus on dash because they are a primary subject of accounting measurement ነው የሚለው። ሁሉ ጊዜ ስለ IFRS 13 አሁንም ስናወራ ስለ ሜዠርመንት ጉዳዩን እዛ ጋር በመናወራበት ሰዓት ሁሉ ጊዜ ፌር ቫልዩ ሜዠርመንት ሪሌት የሚያደርገው ከአምስቱ ኤሌመንቶች መካከል ከአሴት፣ ከላያቢሊቲ፣ ከኢኩዊቲ፣ ከኤክስፔንስ እና ከሬቨኒው መካከል ሞር ኦር ለስ ፎከስ የሚያደርገው አሴት እና ላያቢሊቲ ላይ ነው። ኦኬ፣ ስለዚህ ዴፊኒሽን ኦፍ ፌር ቫልዩ ሙሉ የሚሆነው ትርጉሙ ሙሉ የሚሆነው አሴት እና ላያቢሊቲዎችን አንድ ላይ የያዘ ከሆነ ስለ ራይት ኤንድ ኦብሊጌሽን አያወራም። ስለ ኦብዘርቨብል እና ናን ኦብዘርቨብል ኢንፑት ቅድም ባየነው ዴፊኒሽን ላይ ስለ ኢንፑቶች አላወራም። ኦፍ ኮርስ ሶስት አይነት ኢንፑቶች አሉ። ሌቭል አይደለ? የፌር ቫልዩ ዲተርሚኔሽን ቫልዩ አለ። ሃይራርኪ ኦፍ ፌር ቫልዩ ምንድነው? ሌቭል 1 ሌቭል 2 ሌቭል 3 በምንለው መሰረት ሊሆን ይችላል። ይሄ ግን አይሆንም። ስለዚህ ኢንትሪ ኤንድ ኤግዚት ፕራይስ አይሆንም። ስለ ኤግዚት ፕራይስ ነው ሁሉ ጊዜ የማወራው። IFRS, so the answer will be A ይሆናል ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምታዩት a fair value measurement is for a particular asset or liability ነው የሚለው። ስለ አንድ ፓርቲኩላር አሴት ወይንም liability ነው የሚያወራው ነው የሚላቸው። ኦኬ፣ ስለ አንድ ፓርቲኩላር አሴት or liability ነው የሚያወራው። ስለ አንድ ፓርቲኩላር አሴት ወይንም liability የሚያወራ ከሆነ ለዚህ ጥያቄ ትክክለኛው መልስ የሚሆንልን A ነው ማለት ነው። ኦኬ፣ A particular. Therefore, when measuring fair value, an entity shall take into account the characteristics of the asset or liability if market participant will take those ነው የሚለው። ስለዚህ ስለዛ ነገሮች ማሰብ ያስፈልጋል። ስለዚህ ሁለተኛው መልስ A ይሆናል።
which of the following are not exception for application of IFRS 13 የሜዠርመንት and disclosure requirement አለው የIFRS 13 measurement and disclosure requirement በዚህ disclosure requirement ላይ ሶስት ነገሮችን አስቀምጧል exception ብሎ አንደኛው share based payment which is governed by ወይንም under the scope of IFRS 2 አንደኛው share based ወይንም stock based payment ብለን እንጠራዋለን which is governed by IFRS number 2 ሁለተኛ ያስቀመጠው ደግሞ ነገር ምንድነው ስለ lease transaction ነው which is governed by IFRS ስለዚህ share based payment lease እና ስለ inventory ነው exception ብሎ ያስቀመጣል share based payment በምን በIFRS 2 lease በIFRS 16 inventory ደግሞ በኢንተርናሽናል አካውንቲንግ ስታንዳርድ number 2 under measurement based lower of cost or net realizable ብሎ ስላስቀመጠ ማለት ነው ስለዚህ exception ብለን ያላስቀመጥነው የማን ነው ፋይናንሻል ስለ ፋይናንሻል ኢንስትሩመንት ምንም ነገር የተቀመጠ ነገር የለም ስለዚህ exception ብለን የምናስቀምጣቸው ነገሮች እነኚህ ይሆናል so መልሳችን ማን ነው የሚሆነው B ይሆናል ማለት ኦኬ B is the right answer ምክንያቱም ስለ age አልተቀመጠም ስለ stock ስለ share based payment by IFRS 2 ስለ lease by IFRS 16 and inventory under measurement to lower of cost and net realized lower of cost or net realizable value ብሎ ባይስ ቱ ስላስቀመጠ so ይሄ ነው እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ተማሪዎች exception ብሎ ያስቀመጣቸው ነገሮች ምንድነው the measurement standard ምናምን ብሎ እዚህ ጋር ካስቀመጠ the measurement and disclosure requirement of the standard does not apply ብሎ ሶስቱን ነገሮች ስላስቀመጠ ስለ hedging financial instrument ላይ ሪስክ ምናምን ጋር ተገናኘ የተጻፈ ነገር ስለሌለ እሱ እናልፋለን which statement is true regarding fair value ይላል fair value ምንድነው fair value እንደምናየው ሁሉ ጊዜ fair value በመናስበት ሰዓት is a market based measurement it's always a fair value concept is a market based measurement ሁሉ ጊዜ fair value market based measurement ነው እንጂ entity specific አይደለም ስለዚህ which of the following statement is true regarding fair value ልክ ነው ሁሉ ጊዜ ደግሞ በመንመለከትበት ሰዓት estimation of the price of entity's intention to hold an asset to settle a liability is relevant when measuring the liability fair value no the entity intention the entity አላማው ለምንድነው ያዘው የሚለው አሴቱን መያዝ ወይንም እዳው መክፈል measuring fair value measurement ላይ ትልቁ ሚና ይጫወታል no እሱ ጭራሽ አያገባው so fair value is a market measurement when not an entity specific yes ልክ ነው See ደግሞ ምንድነው estimation of a price of an asset of a liability the main objective yes ሁሉ ጊዜ price of an asset of a liability is a main objective of fair value measurement ትክክል ነው ስለዚህ መልሱ B እና C ይሆናል which is called E ነው ማለት ነው እዚህ ጋር ለማስረዳት ያክል ምን ብሎ ነው የሚያመጣው IFRS 13 ላይ በመንመጣበት ሰዓት ምንድነው የሚለው fair value is a market based measurement not an entity specific measurement ይላል አንድ ስለዚህ B መልስ ይሆናል however ይልና the objective of fair value measurement in both cases is the same to estimate the price at which an orderly transaction to sell the asset or transfer the liability would take place between market prices and the measurement date under current market ስለዚህ estimation of price main objective ስለሆነ ያንን የሚያስረዳልኝ article ነው ያመጣውላችሁ so እንቀጥል The disclosure imposed by IFRS 13 are not required for each of the following disclosureን በመንመለከትበት ሰዓት አሁንም የሜዠርመንት እና የዲስክሎዠር ሪኳየርመንት አለ በቀድሞ ስለ share based payment by IFRS number 2 ስለ lease by IFRS 16 ስለ net realizable value of inventory under IAS 2 አይተናል exception ናቸው ብለን exclude የሚያረጋቸው ብለን ኦኬ ስለዚህ አሁንም ዲስክሎዠር ሪኳየርመንቱ በአይኤፍአርኤስ 13 ላይ ያለው ስለ fair value measurement እነኚህ ነገሮች አይይዝም የትኞቹን ነው የማይይዘው a plan asset measure at fair value in accordance with IAS 19 employee benefit አዎ ይሄንን ይይዛል b retirement okay a ይይዛል retirement benefit plan investing measure at fair value አሁንም ይሄንንም ይይዛል assets a plant asset ሳይሆን plan asset ናቸው እንደምታውቁት እዚህ ጋር ለማምጣት ያክል plan asset comprised of two things አንደኛ ምንድነው asset held by long term employee benefit plan okay assets held
by a long-term employee benefit plan ሲሆን ሁለተኛው ፕላን አሴት ላይ ደግሞ የሚሆነው ኳሊፋይንግ ኢንሹራንስ ኮንትራክቶች ናቸው። ስለዚህ IFRS 13 የዲስክሎዠር ሪኳየርመንት ኤን አካተትም ቢን አካተትም ማለት መልስ ናቸው አይካተትም ብሎ ጽፏል። ሶስተኛ አሴት ፎር ዊች ሪከቨረብል አማውንት ኢዝ ፌር ቫልዩ ሌስ ኮስት ኢን አኮርዳንስ። ስለዚህ ይሄኛውም ልክ ስለሆነ መልሱ ማን ይሆናል? ዲ። ሶ እዚህ ጋር በምንመጣበት ሰዓት አሁንም ስታንዳርዱ ስናይ የሚያስቀምጥልን እነኝን ነው። ምንን ያካትታል ስታንዳርዱ? ኦኬ አሁንም the disclosure required by the standard are not standard እዚህ ጋር ብሎ ሲያስቀምጥላችሁ it mean IFRS 13 ማለት ነው። እነኚህን ነገሮች ፕላን አሴት ኤ ላይ የተቀመጠው ሪታየርመንት ቤኔፊት ፕላን ቢ ላይ ሲ ደግሞ አሴት ፎር ዊች ሪከቨር አማውንት ሲ ላይ ስለዚህ ሁሉም ኤክሰፕሽናል ይወጣሉ ማለት ኦኬ ስለዚህ መልሱ ዲ ይሆናል። ኦኬ on the day of fair value measure an entity must do each of the following a an entity must be able to access its principal or the most advantageous market. B an entity must be able to sell the particular asset transfers particular liability. On the day of fair value measurement look fair value measurement day measure በሚያደርግበት ሰዓት ነው የሚላቸው an entity must መስራት ያለበት ምንድነው ስንል entity ማድረግ ያለበት most advantageous principal የሆነውን ማርኬት አክሰስ ማድረግ ነው እንጂ ሌላ ነገር አይደለም የሚለው ስታንዳርዱን ሄዳችሁ in detail ገብታችሁ ብታነቡ an entity must able to access its principal or the most advantageous market ነው የሚለው ስለዚህ our answer will be ስለዚህ እዚህ ጋር ያለውን ነገር ማየት ትችላላችሁ for further reference እዚህ ጋር ሪፈረንሱ አይንቲቲው ማድረግ ያለበት ነገር ምንድነው ካላችሁ the entity has to search or must find a principal or most advantageous market for asset and liability I think እዚህ ጋር ስክሪንሾት አድርጌ ያመጣውላችሁ ነገሮች ይጠቅሟቸዋል ስታንዳርዱን ስታነቡ which is true about fair value measurement for non-financial assets non-financial asset. It takes into account a market participant ability to generate economic benefit by using the asset in its highest and best use. Yes. B. It is impossible to estimate the fair value in a historical cost should be used in it. No, ይቻላል። ይሄ አይቻልም ነው የሚለው። It takes into account weighted average cost of asset አይደለም። የምንወስደው ምንድነው ኤግዚት ፕራይሱን ነው የምንወስደው D it takes to account market participant ability to generate economic by selling into another yes ስለዚህ ይሄኛው መልስ ነው ስታንዳርዱ ነው በብዛት እዚህ ላይ ያለው ስለዚህ IFRS 13 ላይ መልሳችን የሚሆነው ሰባተኛ E A N D D ሆኖ እናገኛለን እነኚህ ሁለቱ አይሆኑም ማለት ነው ቀጥል እዚህ ጋር የሚነግራችሁ ነገር I think it's good to read ይሄንን ስታንዳርድ እዚህ ያለው ብታነቡ ብዙ ነገሮችን highest and best use የሚባለው ነገር ይነግረናል fair value measurement of non-financial take into account the market participability to generate አይደለም ይላል economic benefit by use asset in highest and best use ምናምን የሚለውን ማየት ትችላላችሁ እዚህ ጋር ገላጭ የሆነ ስታንዳርዱ ስለረኩላችሁ ማየት ትችላላችሁ መልካም which of the following is not evaluation technique valuation technique በምንመለከትበት ሰዓት by the way ይሄ ነገር አድቫንስ ላይ ያማል ዩ ሰርፕራይዝ አድቫንስ ላይ የመጨረሻው ቴክኒክ ስለ ቫሉዌሽን ቴክኒክ ስለ ኢንተርናሽናል ቫሉዌሽን ስታንዳርድ ስለ IVS ያስተምራቸዋል እዛ ላይ ማየት ይችላል ሶስት አይነት አፕሮች አሉ ማርኬት ልክ ነው ኮስት ልክ ነው ኢንካም ልክ ነው እነዚህ ሶስት አፕሮቾች አሉ አፕሮች ሆኖ ቫሉዌሽን ቴክኒክ አፕሮች የማይሆነው ማን የሚባል አፕሮች ነው ሪሲጁዋል አፕሮች የሚባል የለንም ጭራሽ ሪሲጁዋል የሚባል አፕሮች የለንም ስለዚህ መልሳችን የሚሆነው ማን ነው ዲ ይሆናል ማለት ነው ኦኬ ዲ ስለዚህ ስለ 3 predominant valuation techniques outlined by IFRS 13 ብላችሁ ማየት ትችላላችሁ እነኚህ ናቸው ኦኬ ማርኬት አፕሮች ኢንካም አፕሮች ብለን እንጠራው ስለዚህ which of the following valuation techniques are not a part of income approach ኦኬ ስለ ኢንካም አፕሮች ልንገራችሁ ኢንካም አፕሮችን በመናይበት ሰዓት ሰዎች ስለ ኢንካም አፕሮች በመናወራበት ሰዓት ብዙ አይነት የኢንካም አፕሮቾች አሉ በመናይበት አንደኛው ፕሬዘንት ቫልዩ ቴክኒክ ነው ኢንካም አፕሮች ላይ የሚገባው ሁለተኛው ደግሞ ኦፕሽን ፕራይሲንግ ሞዴል ልክ ሼር ቤዝ ፔመንት ወይንም ስቶክ ቤዝ ፔመንት በአድቫንስ 1 ላይ ቻፕተር 2 ስለ ሼር ቤዝ ፔመንት ስንመጣ
ኦፕሽን ፕራይስ ኦፍ ሼር ኦፕሽኖች አሉ ስለዚህ ሼር ኦፕሽኖችን ፌር ቫልዩ ዲተርማይን በምናደርግበት ሰዓት ስለ ባይኖሚያል ቴክኒክ ስለ ብላክ ሾል ኤንድ መርተንስ ምናምን የሚባሉ ቴክኒኮችን አይተናል ስለዚህ ኦፕሽን ፕራይሲንግ ሞዴል አንዱ ኢንካም አፕሮች ላይ የምንጠቀመው ነው እነኚህም ብላክ ሾልስ እና መርተን እና ባይኖሚያል ቴክኒኩን እንወስዳለን ሌላኛው ምንድነው መልቲ ፔሪድ ኤግዚኪዩሽን ብለን የምንጠራው አለ ኢንካም አፕሮች ላይ የምንጠቀመው ስለዚህ ፕሬዘንት ቫልዩ ቴክኒክ አለን ብላክ ሾል መርተን ፎርሙላ አለን ባይኖሚያል ሞዴል ፎር ኦፕሽን ሞዴል አለን ስለዚህ የማይሆነው ማለት ማትሪክስ ሞዴል ማትሪክስ ፕራይሲንግ የሚባል ነገር የለም እዚህ ጋር ትንሽ ይገልጽልኛል ብዬ ያመጣዋቸው ነገሮች አሉ እነሱም ማየት ይችላልላችሁ እዚህ ጋር እንደምታያቸው ኢንካም አፕሮች ቴክኒካል ኢንክሉድ IFRS 13 B11 ላይ ሄዳችሁ ማየት ይችላልላችሁ እነኚህ ማየት ይችላልላችሁ ኦኬ ፕሬዘንት ቫልዩ ቴክኒክ ኦፕሽን ፕራይሲንግ መልቲ ፔሪድ ኤክሰስ ኤርኒንግ ሜተድ የሚባላል ዲስካውንት ሬት እነኚህን ሁሉ ነገሮች መጠቀም ይችላል ስለዚህ የማይሆነው ማለት ማትሪክስ ፕራይሲንግ ሞዴል የሚባለው under IFRS 13 fair value is based on what obvious under IFRS ከሆነ based on ምንድነው based on exit price price at a measurement ስለዚህ obvious ምንም የሚያጨቃጭቅ ነገር የለም IFRS 13 define fair value as the price that would be received to sell an asset or paid to transfer a liability in an orderly transaction between market at the measurement date ወይንም ደግሞ ምን measurement date ማለት ነው exit price ቅድም የሆነ ጥያቄ አይታችሁ እንደሆነ an entity intention to hold an asset or settle otherwise fully liability is not relevant when measuring ቅድም ይሄ ጥያቄ ማለት የትኛው ጥያቄ ላይ ነው የሆነ ጥያቄ ላይ ብቻ አይተን አያችሁት ስለ entity measure ላይ intention to hold an asset or ያለው ያሱን እዛ ጋር ያስረዳልናል is not relevant እዛ ጋር relevant ነው የሚለው is not relevant ነው እዛ relevant ስለሚል እቺኛውንም አንድ ላይ እንድታዩት ያክል ነው ኦኬ an entity series and intention to hold asset is not exit price መልሱ እዚህ ጋር ነው ለኤግዚት ፕራይስ እና እዛ ጋር ደግሞ ተመልሰን is not ነው የሚለው እዛ ደግሞ is ስለሚል relevant ነው የሚለው is not relevant ነው መልሱ IFRS 13 prohibits adjusting the fair value transaction cost, but it requires such transaction cost to be considered in determining minimum ጥያቄ የለውም historical cost አይሆንም because current market price ነው እየወሰድን measurement date ላይ ያለው ነው አቃ ስለምን principal market አይሆንም rather ምንድነው the most advantageous market ሆኖ እናገኘዋለን most advantageous the highest and best use in determining based on its use and not classification and consider asset use that is a physically possible legally permissible financially feasible all of that the highest and best use ላይ በምንሰራበት ሰዓት on its use and not classification consider asset that is physically possible ያው ያለ ነገር ነው legally የተፈቀደል ነው financially ደግሞ feasible የሆነው ነገር ነው ስለዚህ መልሳችን ዲ ይሆናል እዚህ ጋር ማስረጃ ማስቀመጥ እንችላለን The highest and best use of a non-financial asset takes into account the use of the best that is physically possible, legally permissible, and financially feasible as follows. ይልና እዚህ ጋር ተቀምጦላችሁ ያው physically possible, legally permissible, financially feasible የሚለው ማለት ኦኬ ስለዚህ እንደዛ አድርገን ኦኬ ሌቭል 1 አሁን እዚህ ጋር ይሄ fair value hierarchy የሚባል አለ fair value hierarchy ብለን በምንመጣበት ሰዓት ሃይራርኪውን እንደዚህ ሶስት ቦታ እንከፍለዋለን ይሄ መጀመሪያው ምን ተብሎ ይጠራል ሌቭል 1 ይሄኛው ምንድነው ሌቭል 2 ይሄ ሌቭል 3 ነው ስለ ሌቭል 1 ኢንፑት ኮንሲስት ኦፍ ዘ ፎሎዊንግ ነው የሚለው 13ኛ ጥያቄ ሁሉ ጊዜ ሌቭል 1 የሚይዘው ምንድነው ኮትድ ፕራይስ ነው unadjusted ይሆን ኮትድ ፕራይስ unadjusted for identical asset in an active market ኦኬ ምንድነው የሚይዘው ኮትድ ፕራይስ ነው የሚይዘው ኮትድ ፕራይስ ኦኬ ወይንም ደግሞ ምንድን unadjusted for identical asset in active market ይሄንን ዴፊኒሽን ያዘ ካለ መልሱ እሱ ነው ማለት ነው እሱ ነው ሶ ምን ይሆናል ማለት ነው 13ኛ ጥያቄ ኮት ፕራይስ for similar asset or liability no አይደለም similar ሳይሆን identical ይሄኛው ሌቭል 2 ነው የሚሆነው
quoted price for identical or similar liability markets that are not active አይሆንም ጭራሽ quoted price unadjusted in active market yes input other than quoted that are observed for the asset or liability label 2 ነው label 3 ላይ unobserved ነው ይሆናል ስለዚህ label 1 quoted price ነው የሚሆነው አሳያቸዋለሁ በኋላ ላይ ስለዚህ መልሳችን የ13ኛ መልስ ምን ይሆናል ማለት ነው ሲ ይሆናል ማለት እዚህ ጋር እንደምታየው label 1 input are quoted price in an active matter for identical asset or liability that an entity can access at the measurement date ነው የሚለው a quoted market price is an active market price አያችሁት provides the most reliable evidence without adjustment to measure fair value whenever available with limited exception ብሎ ያስረዳቸዋል ኦኬ ስለዚህ ያ እዚህ ጋር እንደምታየው ሶስት አይነት አክቲቭ እንትኖች አሉ የፌር ቫልዩ ሃይራርኪ እንደምታዩት እዚህ ጋር ስንት አለን ማለት ነው ሶስት አይነት ሃይራርኪዎች አሉ ሌቭል 1 ከላይ ሌቭል 2 አለ ሌቭል 3 ሌቭል 1 ላይ ሁሉ ጊዜ በምንጠቀምበት ሰዓት ኮትድ ፕራይሱን ነው የሚወስደው አንአድጀስትድ የሆነው ፎር አይደንቲካል አሴት እና አክቲቭ ማርኬት ሌቭል 2 ላይ ኮትድ ፕራይስ ፎር ሲሚላር አሴት ሊያቢሊቲ አክቲቭ ማርኬት የሚል ነው ሌቭል 3 ላይ ጭራሽ ወርስት ኬዝ አንኦብዘርቨብል የሆኑትን ኢንፑቶች ይወስዳል ያንን ነገር ለማሳየት ያክል 14ኛ fair value measurements are categorized into a three-level hierarchy based on the type of input to the valuation techniques used. What inputs are required for a fair value measurement to be classified as level 3 input? A level 3 input ለመሆን ምንድነው የሚያስፈልገው? Okay, a level 3 input የሚባለው ምንድነው? A unadjusted quoted price in an active market for item identical to the asset or liability being measured? No. አይደለም input other than quoted price that are directly or indirectly observed for the asset or liability? No. Input which must be developed, okay, to reflect the assumptions that the market parts would be used when determining the appropriate price for the asset or liability ነው የሚለው እሱ ይሆናል ማለት ነው እሱ ይሆናል Fair value is focused on the assumption of the marketplace and is not entity specific. Obvious. ልክ ነው ምንድነው fair value measurement እንደዚህ ምንድነው market based measurement ነው እንጂ entity specific አይደለም አይደለ Okay. ያ ከሆነ which of the following assumption does IFRS take into account? It takes into account any assumption about reliability? No. It takes into account any assumption about risk? Obvious about risk ነው ሜጀር ሁሉ ጊዜ የሚያደርገው አሰምፕሽናችን ለመልሱ ነው እዚህ ጋር እንታዩት when the price for an identical asset or liability is not observable an entity measure a fair value using another value takes that maximize the use of relevant observable input and minimize the use of unobservable input because of fair value is a market based measurement look እዚህ ጋር market based measurement it is measured using the assumptions that market participant would use when pricing the asset or liability including assumptions about risk as a result an entity intention to hold an asset or sell it as fulfill ምናምን አይ ስለዚህ ምንድነው የሚያደርግ ያለበት it takes into account any assumption about what risk ይሆናል any risk መልካም እንቀጥል እስቲ There are few questions regarding impairment IFRS 16 when is an impairment review needed for a tangible asset The tangible asset review መደረግ ያለበት መቼ ነው annually no annually አይደለም When an indication for impairment rises if the present value of cash flow is diminished every 5 year minimum ምን ትላላችሁ በዚህ ላይ መልሳችሁን እስቲ ለእናንተ ድል ስጣችሁ ጎበዞች ኢንዲኬሽን ካለ ነው አላችሁ መልካም ስለዚህ 16ኛ ጥያቄ መልስ ማን ይሆናል ቢ ይሆናል ማለት 16ኛ ጥያቄ ቢ ይሆናል ስለዚህ ሁሉ ጊዜ ኢምፔርመንት ሪቪው የምናደርገው ኢንዲኬሽን ካለ ብቻ ነው የምን የኢምፔርመንት ጉዳይ ካለ ስታንዳርዱ ምን ይላል አይኤስ 16 An entity shall assess at the end of each accounting period when there is an indication that an asset may be impaired If any such indication exists, the entity shall estimate the recoverable amount of the asset ብሎ ያስቀምጣል ስለዚህ መልሳችን ቢ ይሆናል
when is an asset impaired ቅድም ከምን ጋር መቼ ነው ሪቪው ማድረግ ያለብን ነው አሁን ደግሞ አሴቱ ኢምፔር አደረገ የምንለው መቼ if the fair value less cost to sell exceeds the carrying amount አይደለም if the fair value in use exceed fair value less cost to sell አይደለም if the carrying amount of exceed the value in use አይደለም if the carrying amount exceeds the recoverable amount ስለዚህ መልሳችን ማን ይሆናል D ይሆናል D is the right answer ስለዚህ መቼ ነው የሚለው ስታንዳርድ ዋይስ 16 ምን ይላል an asset is impaired when its carrying amount exceeds its recoverable amount ነው የሚለው ስለዚህ carrying amount exceeds recoverable amount ስለሆነ አሴቱ ኢምፔር አደረገ ብለን ማየት እንችላለን ኦኬ መልካም ስለዚህ ጋር የሚያሳያችሁ ኢምፔርመንት ቴስት ይደረጋል መቼ ኢምፔርመንት ቴስቱ አራይዝ ያደርግ ስለዚህ ኢምፔር አደረገ ሪከቨረብል አማውንቱ ወይንም carrying amount ከሪከቨረብል አማውንቱ ከበለጠ ወይንም ሪከቨረብል አማውንቱ ከcarrying amount ካነሰ አዎ መልሱ አዎ ከሆነ ምን ይደረጋል ኢምፔር ይደረጋል ካልሆነ ግን ምንድነው ኢምፔርመንት አንመዘግብም ኢምፔር በመናረግበት ሰዓት አሴል ፎር ዩዝ እና አሴል ፎር ሴል ዲስፖዛል የሚለው በዚህ ደግሞ ማየት ትችላላችሁ እዚህ ጋር ባለው where will impairment loss be recorded in respect of asset held under the cost model A in a loss reserve B in other comprehensive in OCI C ኛውን OCI below ይጠራታል other comprehensive income C if temporary only included as a disclosure note D in profit or loss ነው ስለዚህ መልሱ impairment loss የሚመዘገበው cost model is ነው profit or PL ውስጥ ነው profit and loss ብለው ይጠሩታል PL ብለው ይጠሩታል ስለዚህ መልሳችን PL ላይ ይሆናል ማለት so profit loss ላይ እንመዘግበዋል so ስታንዳርዳችን ምን ይላል an impairment loss shall be recognized immediately in profit or loss unless the asset is carried at revalued amount ስለዚህ revalued amount ካልሆነ ያ ማለት cost modelን እንጠቀም ማለት ነው ማለት ስለዚህ ያንን ነገር ያስረዳልን ኦኬ so ይሄን ይመስላል የዛሬ ቆይታችን ጨርሰንበት መልካም ጊዜ ሰብስክራይብ ላይክ ሼር ኮሜንት ማድረጋችሁ እንዳትረሱ ባለኝ ጊዜ እንዳልኳችሁ ሁሉን ነገር ለመጨረስ ሞክራለሁ ኢንተርሚዲየት 1 እና 2 አድቫንስ 1 እና 2 ለመጨረስ ሞክራለሁ እስከዛ ድረስ ቸር ይግጠመን አይ ቲንክ ይሄን ከጨረስኩ በኋላ ግን ወደ ሌክቸሩ የምገባ ይመስለኛል እስከዛ ድረስ ሰላም ሁኑ ቸር ይግጠመን መልካም ሁሉ ልመኝላችኋለሁ በርቱ ቻው